Sai. Pensavo di attuare, guarda se da hea kirsi kopi se ta reseptivä. Joo. Ai vaan. Minä olen kyllä näitä. Okei, niin. Ja me jatkamme nyt entä ruoka tekemään. Okei, me hakkamme nyt tekemään nyt kaikkea ilusamat. Ja kaikki paremmat nää. Meidän isä on tehty nää. Näyttää, että siinä on se palasi. Paemme kaikki! Ja nyt... Mä kohden lähden ja tuon yhtä vettä. Ja tää on hullusti vettä, että... Joo, ei ole kavaajan. Täällä on kyllä kiinni. Mä olen vähän niin lojit ihmiset, että ne loomat tähän tapaa. Palaan luomat sen. Onkin lollit. Mitä sä teet selleika nyt? Ala. Nyt hakan suureen luhikaa segaamaan. Vet väikset ei kylpäsi jo kuhutan ja... Okei. Okay. Nyt tee sinne kupealle. Ootte kohan? Mitte kohanka prääkulit? Niin ihan tainas. Tuleb sellest. Mä elutan jos. Ja nyt panen sitä lyötä siihen. Ei. Ja. Aja. Tää niinku teillä on muuta eroa. Aga onkin hea rikkuda asju. Okei, nyt proovime pannkooki. Proovime sellest pannkooki teha. Okei, ma tõin õnne muna. Otan asia. Niin, meillä on nyt niin suur muna, millä me teemme kaikki tuon asia sisse. Sipste sisse. Kas te syötte toorest muna, kuulge? Oh my god, suuremmat kaussi on vist vaja. Nüüd on siin see muna maitse. Mulle ei meeldi neid siin inimesi. Ei, las see seal olla. See peab ju nendel... Ma olen teda ise ka ära süüa seda. Ja nemad ei söö. Tahad ikka seda maitse ise või ei? Ei. See tahab pain kooki teha või? Ei. Ei lähe. Ma kohe tulen. Ma võtan ühte asja. Koera! Kus on sinuel pes? Kuhu ta läks? Kes? Sinuel pes. Ah, seal. Ta võtab praegu tükkem ära. Ära ütle, et sa teid selle tükki võtmise mulle raskemaks. Pini ole nüüd ikka, nii? Ei ole. Voo! See läheb üle! See läheb... Äkki paneme siia olla ka natukene tegamiseks siia sisse. Kuulge, inimesed. Ei, me võime tead, kuidas teha. No. Pane selle siia! Oi! Jääb sulle. Ei läks. Ja muna mina ei tea, mis asi on. Kui te ütlete, et me oleme rõvetad, siis oled ise rõvetad. Ja meie teeme ilusat toitu ja teie isalt ütlete selle kohta ära. Vaadake, kui ilus! Majonees! Minu taina sisse, mina palen nii palju erinevaid asju. Tema teeb eraldi tainast, jah. Kes tulid? Paperit! Kõik inimesed tulid, kui isa ei ole kodus, jah. Aga teisi on. Aga teisi ei oska inglis keelt, aga. On! Aga võib ikkagi proovida.
Vi proovite kuigi inimesed lähevad ära ja siis ei tule vaata enam tagasi. Nii, mina segan enda toitu veel. Mul on vaja siia jahu panna siis ka. Mul on väga ilus jahu luusika. Nüüd lähevad ära. Sa tead, et me teeme enda jaoks basseini? Jah. Hästi. See on munabassein. Vaadake, see nii kule. Ma olen veel siirupit pannud. Ma varsti vahetan enda koha ära, kui ma teen seda. Teen niimoodi, et pool valan ühte ja teise ja teise. Mul on kaks basseini. Ma olen siirupit veel juurde. Jah, see rikub liha kõik ära. See on ka mingi iglasliku lusiga. And what's wrong with that? Mis tuli ka on? Nii, alati on hea panna õli. Mida ma selle välja siit saan? Kuulge, inimesed. Meie lähme ise enda oma basseine. Sonju. Mul ei ole veel enda bassein valmis. Minu bassein on ikka. Inimesed, olge basseine! See on vee bassein. Kõik ära. Kes tahab muna basseini inimesed minna? Kui valmis saab? Mina. See on... Öeldakse, et see on mingi spa. Viiner koer spas. Okei, ma lähen nüüd. Mirustab. Uues mirustab inimesed. Mulle meeldib see väga. Ma tean, kitstele meeldib väga. Et nende... Need asjad lähevad. Jacuzzi! Aga nende basseinis olekult see lõhn on nii hea, et need lõhnad on nii head, et te saate kohe endale poisi. Tüdruku. Oskuga mind. Mul on juba tüdruk. Aga saad ilusama. Päriselt ka või? Ma jätan siin maha nüüd. Aga mama! Ära jätta mind maha. Okei. Nüüd me oleme mõlemad head. Kes tahab basseini? Mina, viiner, tuleb basseini! Kumba, üks on rõvedam kui teine. Milline on rõvedam? Mina ütle. Palun ütle, ma tahan rõvedamasse. Mina ei teeks seda, kui mina oleks teie. Seal on munases. Munase valge osa. Jas, siin on muna. Näete. Ma kukkusin! Mina tahan ka basseini. Ma rikkusin enda elu ära. See teeb kõikide koerte loomadele selle 10. Koha ja 9. Koha ilusaks. Tore. Mul oligi just vaja endale meest. Sa tead ikka, mis asja on 10. ja 9. Koht või? Ei. Ära rääki. Tüdrukul see, mis 10. Ära ütle. Ära ütle! Ei ütle keegi sai rekordiks. Ma rekordin. No siis ma ei räägi enam sellest teemast. And what's wrong with it? Mine ära. Okei. Vaadake, kui ilus ma olen.
Vaatakin ihmiset, kun iluis mä olen. Loodan, et ylpeis sädä ikka vaatab seda. Kes on ylpeis sädä? YouTuber. Tääpä ylpeis YouTuber. Ma nüüd mäletan teda. Ma vaatasin ju teda. Täna vä? Just täna. Aa jaa. Ja kui ülpeis sädä vaatab, siis mina olen tema õige ja temal on see üks koe, vana koer. Ja kui ülpeis teemant vaatab, siis ma olen üks fänn. Ma olen ka fänn. Eesti mina! Ma vaatan seda iga kord kodus, kui ma olen kodus. La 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 la! Vaadake, kui ilus! See on munavann. Nimeks saab munavanni. Kes tahab munavanni? Mitte mina! Saad munavanni. Ei! Aga siis saad jahu! Oh my god, kes rõvetas see vanni läks? Mina! Vaata, kas siin on üks hea asja endas? Ei ole. Äkki tahab munavanni minna? Munavanni teeb ilus. Jaas! Hei! Aga sa tahad muunavanni minna? Tahad muunavanni minna? Mis muunavanni? Selle! Sina tahad või? Ei, kas sina tahad? Ma olen seal käinud. See minu või ise tehtud on. Okei. Ma ei taha! Käi siit! Nii on siin see. Vist on juba vaja selle video ära lõpetada. Ma teen munavanni ruttu pooleks. Et kaks vanni ja munavanni. Oh god. Ma lähen pesema. Mina ka. No ikka mina mitte. Mina! Aitäh vaatama!